lu ai nhtoi rai u ga, shawng nnan Chyum daw langai hpe shawng hti na nngai. Yawhan a laika daw kaba 11, kaji 25 hte 26. Bai Yesu gaw, "Ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung, ahkrung nga na ra ai. Asak hkrung nna ngai hpe kamsham ai wa kadai mung, si ai galoi mung n hkrum na ra ai." Mungga ga baw hpe amyu langai hkrung nga lu na mungga matsun nga nna, ngu nna jaw da ai re. Dai ni anhte amyu langai hkrung nga ai lam, Karai Kasang tsun ai, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 16 hta, Adam hte Ewa hpe e, Karai Kasang a matsun rai nga ai, Eden sun kaw na namsi hpe e sha ai shaloi, nan lahkawng teng teng si lu na re, nga nna Karai Kasang tsun ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 kaji 4 hta, Satan gaw nan lahkawng teng teng n si lu na re ai, dai namsi hpe sha u, nga nna bai tsun ai re. Ya ndai mungga hta e, dai ni anhte myit yu ai shaloi, Karai Kasang tsun ai si ai ngu hte, Satan wa tsun ai si ai ngu gaw, hpa baw lam rai nna, Adam hte Ewa gaw ndai namsi hpe kaja wa sha ai shaloi, teng sha si ya ni, n si ya ni ngu hpe e myit yu mai lam rai nga ai. Lama wa na, Adam hte Ewa gaw ndai namsi hpe sha nna n si ai rai yang, Karai Kasang tsun ai gaw, jaw ai kun, shut ai kun ngu hpe myit yu mai ai lam rai nga ai. Dai re majaw, dai ni ndai mungga hta e, Karai Kasang tsun ai, si ai, ngu ai lam gaw, ya ndai Adam hte Ewa kaja wa namsi hpe sha nna, hkawm mat wa nna, kashu kasha bai shangai shaprat ai lam hpe anhte Chyum laika hta mu lu ai. Rai yang gaw, Karai Kasang tsun ai si ai ngu gaw, teng ai i, n teng ai i ngu hpe dinglun yu ai shaloi, Karai Kasang tsun ai si ai ngu gaw, Karai Kasang jaw da ai sali wunli, Karai Kasang jaw da ai maka kumla hpe ginlut kau ai gaw, Karai Kasang tsun ai si lam re ngu hpe ndai hta mu lu ai. Rai yang gaw, Adam hte Ewa gaw Karai Kasang tsun ai si ai ngu hta e hpa baw hpe ginlut kau a ta ngu shaloi gaw, Karai Kasang a kashu kasha, Karai Kasang a nta masha tai lu ai ahkaw ahkang, chyeju sali wunli hpe, ndai hkum galaw, hkum sha ngu ai hpe e sha kau ai kaw nna, shan lahkawng gaw Karai Kasang a chyeju maka hpe e, wunli sali wunli hpe e ginlut kau ai re. Dai re majaw, Karai Kasang kaw nna Adam hte Ewa gaw si mat wa sai re. Rai yang gaw, Satan wa tsun ai si ngu gaw hpa baw re ta ngu shaloi gaw, Satan wa tsun ai si ngu gaw, n sa sa ai, n sa ai ngu hte seng nga ai. N sa naw sa nga yang gaw hkrung nga nna, n sa hti mat ai hpe e si ai ngu tsun ai gaw, ndai Satan wa rai nga ai. Dai re majaw, ndai Chyum laika hta bai yu ai shaloi e, Yawhan laika daw kaba 1 kaji 12 hta, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai wa gaw, Karai Kasang a kashu kasha ngu ai chyeju hpe hkam la lu nga ai, ngu nna tsun da lam hpe mu lu ai. Karai Kasang a kashu kasha tai ai ngu gaw, Karai Kasang a dum nta masha tai nna, Karai Kasang a chyeju sali wunli mahkra hpe e dagraw la lu ai, ndai chyeju hkinhtawng hpe e hkam la lu ai, Karai Kasang a nta hte seng ai kashu kasha ni rai nga ai, ngu hpe tsun ai lam rai nga ai. Rai yang gaw, ndai kashu kasha ni gaw myit hta hti ai Yawhan laika daw kaba 11, kaji 25 hte 26 hta tsun ai hte maren, Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni mahkra gaw, si ai ngu ai namchyim hpe galoi mung n hkam sha ra na re, si ai namchyim hpe n chye na re, nga nna mungga hta anhte mu lu ai. Rai taw gaw, Yesu Hkristu hpe kamsham ai dai ni anhte Wunpawng myu sha ni kaw e sa du ai sat sa sara ni, anhte makam masham a kaji kawa ni gaw, ya du hkra n sa naw sa nga a ni, ngu shaloi gaw, shanhte ni n sa, n sa nga sai re. Rai timung, Karai Kasang tsun ai Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni mahkra gaw, si ai ngu hpe galoi mung n hkam sha na re, ngu ai lam gaw, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni gaw, asak hkrung nna, ndai mungkan ga kaw nsa sa nna nga ai ten hta mung, Karai Kasang a kashu kasha rai nga ai re hte maren, mungkan ga nsoi nsa ngu ai hti ma wa ai shaloi rai timung, Karai Kasang a man hta gaw shi gaw tingnyang hkrung nga, Karai Kasang a kashu kasha rai nga ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang tsun ai hkrung nga ai ngu gaw, dai ni asak naw hkrung nga ai ten hta mung, Karai Kasang hta kabu gara let sak hkrung nga ai, nsa hti wa hpang rai timung, Karai Kasang a kashu kasha rai nga re ai majaw, Karai Kasang a sali wunli hte seng nga ai, Karai Kasang a kashu kasha asak hkrung ai ni rai nga ai, ngu hpe e ndai Chyum laika hta e mu lu ai lam rai nga ai. Rai yang gaw, ndai Karai Kasang hta hkrung nga ai asak wenyi gaw, ndai mungkan ga kaw hkrung nga timung, nsa hti ma wa timung, Karai Kasang hta gaw galoi mung hkrung nga, shi gaw ai Karai Kasang a man kaw nsa hti ma wa ngu ai, n nga lam hpe sharin la lu sai. Rai yang e, dai ni anhte amyu langai si ma wa ai gaw hpa baw re ta ngu hpe e, bai shingdaw dinglik yu ai shaloi, amyu langai si ma wa ai ngu gaw, ndai amyu hpe e Karai Kasang jaw da ai, shi a amyu sha maka kumla, amyu sha htunghking laili laika aga hpe e ginlut kau ai, n jai lang mat ai shaloi, amyu langai gaw si mat ai, ngu ai lam rai nga ai. Nsa naw sa nga timung, amyu sha maka kumla hpe n jai lang ai, tinang a htunghking, tinang a aga hpe n jai lang jang, ndai wa gaw nsa sa nga ninglen, hkum sai shan kaw e wunpawng amyu sha rai nga ninglen, shi a sak hkrung, tatut sak hkrung lam hta gaw shi gaw wunpawng amyu sha n rai sai re. Hpa majaw ta ngu shaloi gaw, wunpawng amyu sha maka kumla shi hta e n nga sai, n jai lang sai, ndai hpe e ginlut kau sai re ai majaw shi gaw, wunpawng amyu sha ngu kaw na gaw, shi gaw si mat sai re. Mungkan hta amyu law law mat mat ai ngu hpe anhte ni laika ni hta law law mu hti lu ai. Ndai amyu ni mat mat ai ngu gaw, gara hkawhkam wa, gara ahkying aten ladaw kaw e, ndai amyu masha mahkra hpe sat shamyit kau nna si mat ai re ngu ai labau hpe anhte nau n mu lu ga ai. Rai yang gaw, ndai amyu ni gara hku nna mat mat a ta ngu shaloi gaw, shanhte amyu sha ni a htunghking maka aga laili laika hpe n jai lang mat ai re ai majaw, shanhte gaw sai hku nna, hkum sai shan hku nna, nsa sa nna ahkrung nga timung, Karai Kasang tsun ai hkrung nga ngu gaw, Karai Kasang jaw da ai sali wunli hpe, hkinhtawng hpe matut nna, ndai hpe jai lang ai shaloi chyu she hkrung nga re ngu ai, Karai Kasang jaw da ai amyu sha maka hpe ginlut kau ai re ai majaw, shi gaw Karai Kasang tsun ai, si ai ngu gaw lawm mat ai re ai majaw, amyu langai si mat ai ngu gaw, shi amyu sha maka hpe ginlut kau ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang tsun ai hkrung nga ai ngu gaw, Karai Kasang jaw da ai sali wunli hpe jai lang akyu jahtawn ai rai nna, Satan wa tsun ai si mat ai ngu gaw, nsa sa ai, nsa ai ngu hte seng nga ai. Nsa sa tet mi, nsa sa taw ai shaloi mi rai rai, nsa hti mat ai hpang mi rai rai, Karai Kasang tsun ai, shi hta e hkrung nga ai ngu ai, shi a jaw da ai sali wunli amyu sha maka hpe jai lang taw nga ai rai yang, dai hpe e hkinhtawng bai jaw taw, dai hpe e hkinhtawng bai jaw let e, kashu kasha ni hpe sharin achyin ai rai yang, anhte a prat hta anhte ni Karai Kasang hpang de wundoi mat wa rai timung, anhte a amyu sha maka ni gaw kashu kasha ni kaw e dingrun nna asak hkrung nga na re. Dai ni du hkra, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ngu nna asak hkrung nga ai gaw, anhte kaji kawoi ni, anhte amyu sha maka hpe, anhte hpe hkinhtawng jaw da nna, anhte hpe tsun len shalai ya da ai majaw, ndai hpe anhte hkam la ai majaw, ndai hpe jai lang ai majaw, Wunpawng amyu sha langai hku asak hkrung nga lu ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, masha ngu ai tai jang, amyu langai hta ru di, ningpawt ngang ngang nga ra ai. Amyu langai ngu ai ngang ai lam gaw, shi a dai amyu hpe Karai Kasang jaw da ai amyu sha maka hpe e jai lang ai lam rai nga ai. Re gaw e, amyu langai mi ngang grin lu na matu ahkyak dik ai gaw hpa baw re ta, Chyum laika hta, dai amyu hte dai amyu ni hpe Karai Kasang jaw da ai lamu ga mungdan hte rau run run rai na nga ra ai gaw, amyu langai hkrung nga ai a, grin nga ai a maka kumla rai nga ai. Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 2 kaji 15 hta, Karai Kasang Adam hte Ewa hpe hpan da ai shaloi, Mungkan ting hpe hpan shatsawm ngut da ai rai timung, Adam hte Ewa hpe Karai Kasang gaw laksan shatsawm da ai, Eden sun kaw e bang da ai hpe anhte nga shangun da lam hpe e anhte mu lu ai. Adam hte Ewa hte shi a amyu sha ni, shi a amyu matu mara ni, galu kaba ngang grin sa wa ai shara gaw Eden sun ngu ai shan lahkawng a lamu ga ginra ndai kaw re. Karai Kasang jaw na lamu ga ginra kaw na pru mat wa ra ai shaloi, Adam hte Ewa a asak hkrung lam hta dagam dala, nni nhki, shoi chyum shoi rang rai nga ai. Dai hte maren Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12, daw kaji 1 hta Karai Kasang Abram hpe e shaga la ai. Galu kaba ai amyu, law htam ai amyu, mayat maya ai amyu, chyeju daju tai ai amyu, ngu nna Karai Kasang shi hpe shaman ya sai re. Shaman ya na mungkan ting kaw chyam bra nna nga nga yang mai ai, ngu ai matsun ga ndai kaw e n lawm ai. Hpa majaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 7 hta, ya nang mu mada lu ai lamu ga gaw, nang hte na aru arat ni hpe e ngai jaw na, na a lamu ga re, ngu nna Karai Kasang matsun ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang gaw shi lata la ai amyu, shi sharat ai amyu rai jang, ndai amyu ni nga na lamu ga hpe galoi mung rau run run di na jaw da lam hpe anhte mu lu ai re. Ndai Israela amyu sha ni, Egutu mungdan kaw e nga pyaw nga lem wa ai shaloi, Karai Kasang nga shangun ai gaw, Hkanan mung hpe madu la nna, dai kaw e mungdan hku ngang ngang kang kang gaw gap na hpe Karai Kasang ra sharawng ai. Rai timung, Egutu mungdan de e nga lem wa ai shaloi gaw, ndai amyu sha ni hta e myihki lit li, nni nhki lam ni hte hpring rai nna, grai myit htum myit chyum rai nna, Karai Kasang hpang de e tsawm mari hpyi nem lajin ai shaloi, Karai Kasang gaw shalawt la sai. Shalawt la ai hpang e manu maka ngang kang ai Israela mungdan ngu hpe e shanhte ni gaw de sai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe e jen sat kau ai hpang, ndai Israela amyu sha ni kalang mi bai shanhte lamu ga mungdan kaw na, shanhte hpe e Roma asuya ni mungkan shara shagu hte e ayai shabra kau ai hpang, shaning 2000 ning hkaw shanhte lamu ga, Karai Kasang jaw da ai lamu ga kaw na shanhte ni hkaw mat wa ai. Kaga mungdan de nga pra mat wa ai. Karai Kasang jaw da ai amyu, Israela amyu ngu hte, Karai Kasang jaw da ai Israela amyu sha ni nga ai mungdan ngu hte, kaga ga rai mat wa ai shaloi, anhte yawng chye hte maren, nambat lahkawng mungkan majan hta Israela amyu sha ni wan kru hpe e sat kau ai, ngu lam hpe mu lu ai. Ndai hku zingri zingrat hkrum ai shaloi, ndai amyu sha ni ga hkaw ga din mi shaga na matu grai yak ai, ahkaw ahkang n lu ai, n lu shaga, hpa majaw ta? Masha hku sak hkrung nga ai rai timung, tinang hpe Karai Kasang jaw da ai lamu ga ginra kaw, Karai Kasang a matsun maroi mungga hpe atsawm sha hkan nang hkan sa nna, galu kaba hku na nga pra ra ai, ngu ai matsun maroi hte nhtan shai mat wa ai shaloi, kaga mungdan, kaga amyu sha ni a lamu ga kaw nga pra nna, ndai kaw e nga len mat wa ai shaloi gaw, ndai hku rai nna, dagam dala, n htum n ni ai tsinyam tsindam lam hpe hkrum sha ra mat ai re. Tsawm mari, amyu sha mungdan hpe bai gaw gap na matu, shanhte n-gun bai ta ting la ai shaloi, dai ni Israela mungdan ngu ai ngang grin ai. Israela mungdan ngu ai ngang grin nna, mungkan ting hte Israela amyu ni chyam bra nna nga hkawm ai shaloi, mying gumhkawng ai hpaji ninghkring ni, sut du kaba ni law law hte e, mungkan ga hpe e, mungkan hpe e, daw jau nga ai lam hpe anhte mu mada lu ai re. Tinang a lamu ga hta Karai Kasang jaw da ai amyu sha ni, Karai Kasang a amyu ni, Karai Kasang jaw da ai lamu ga hta n nga ai shaloi, n pra ai shaloi, Karai Kasang jaw da ai amyu mying hte Karai Kasang jaw da ai lamu ga hte rau yap yap run run ai na n hkawm sa wa shaloi, ndai amyu ni hta grai rai nna, dingbai dingna ai, jahten sharun ai, myit hkyi lit li ai lam hpe, hkrum sha ra lam hpe anhte mu lu ai. Dai ni anhte Myen mung hta Rohingya amyu ni masha gaw grai law hkra nga ai, lamu ga n lu ai. Re ai shaloi gaw, mungdan asuya ni gawt kau ai shaloi, tsinyam tsindam hpe hkrum ra ai. Ngang kang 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 ta hpran na tsap na matu, shanhte kaw e ga shaga n-gun n nga ai. Lamu ga mungdan n nga majaw rai nga ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang a amyu sha ni gaw, Karai Kasang ndai amyu hpe jaw da ai lamu ga kaw nga pra nna, galu kaba let Karai Kasang a hpung shingkang hpe e sakse shapraw lu ai amyu tai na matu, dai ni Karai Kasang gaw ra sharawng nga ai re. Dai re ai majaw, ndai mungga hta n-gun jaw mayu ai lam hta, Karai Kasang hta hkrung nga ai ngu gaw, Karai Kasang a sali wunli chyeju hpe hkam la ai lam hpe e jai lang let, ndai hpe e matut ahkrak asak jahkrung nga lam gaw, Karai Kasang hta hkrung nga lam re. Karai Kasang a kashu kasha ngu ai chyeju sali wunli hpe hkam la let e asak hkrung ai shaloi, ndai mungkan ga kaw asak hkrung ai shaloi, ndai nsoi nsa hti ma wa ai lam shaloi, ndai mungkan ga kaw asak hkrung ai shaloi, nsoi nsa hti ma wa timung, Karai Kasang a man hta tingnyang asak hkrung ai ni rai nga ga ai. Dai hte maren, amyu langai asak hkrung ai, ngu gaw, dai ni anhte amyu sha maka hpe jai lang let e, anhte kashu kasha ni hpe e, ndai amyu sha maka hpe e, hkinghkawng bai jaw da tsun ginlen da ai shaloi, anhte ni nsa hti ma wa rai timung, amyu sha maka gaw anhte kashu ni, kasha ni tingnyang naw jai lang hkrat ma wa rai majaw, amyu langai ngu gaw hkrung nga lam rai nga ai. Ndai amyu sha ni ngang grin lu na matu gaw, ndai amyu sha ni hpe Karai Kasang jaw da ai lamu ga kaw, ndai amyu mying hte lamu ga mying hte rau ep, rau run rai nna nga pra ai shaloi chyu she, amyu langai gaw tutnawng hkrung grin nna, ngang grin ai amyu tai nga lu ai, ngu ai hpe ndai KBC Online TV hku nna n-gun jaw dat nngai law. Chyeju kaba sai.